anh mất hàng mà nó rằng anh bữa sau đó anh lôi cái vấn đề này anh bữa nó mất số phát bài vậy bữa trăng sao mà đi bữa pin ở trăng sao mà đi bữa sau như thằng là còn phá đến thằng itu kalau robot jang kan itu mutung ke mau kalau kena pungai kan itu dok kelang nih itu bapak chef di nani ang tu mutung itu nahan mana chef itu ya no bubo tam nih bagai jadi kan ada raika dia bising rambut kasih rambut kamu je dokumen kelang thang kana ta kumirom nila goro nukza ya bulat tak goro robot jang ang laju bui segala sampai nanti ang laju bui kalau bui tôi có nàng tại biết kalau bui anh bữa sau mang bên nàng mà nàng anh mất hàng mà nàng anh bữa sau đó anh lôi cái vấn đề này anh bữa nó mất số phát bài vậy bữa trăng sao mà đi bữa pin ở trăng sao mà đi bữa sau như thằng là còn phá đến thằng itu aku mau panik pom na yang mana ano saya burung lu itu kan burung bab hai bu kado kai nang tabuk nini selama nang tama boba hai kai chong tong ban nang nahalia to nung kai tabuk bonus rom di drugs au min manja kai bono process on yago ma police on yago di kan nang bahai inja ang abo joto norong thani cha ang abo kun chaimali abo no sasti upore sasti nayo ang hano asu don para bosor bano bui to family bang kai tabuk jinin bus hakai tabuk no ni yagin de khogoi telang sege jitela segu cerani mokol robot jang kan tu mutung ke mokol kena pungai kan itu dok kelang nih itu bapak chef di nani ang tu mutung itu nahan mana chef itu ya no bubo tam ni bagai nin cera nyaga shek telang seng bro cerai mokol poro robot itu nih ya no bubo nyo selabai tong lai cha lai ning cerai kel kaya nih ang deli no pungai ke no bono chuna bagai an gusarong no gong sepung na bagai deli no ripa sasahu bono terasa na orang waripayu ano tahu coba nai basitu kai da cha kontak kap gare nge tabuk nang club rong no boba hai sahaja sanai sannam mutun kija sai khna da kon ang kelab rong sai cha sana busung bagai ani busama ngai na ani thani wo ani je an bobai malai ye ani hatai kai sa tong mani bo phale bai nei ni an ma sumrak tung na bunani tong na ni le gudalo bai kita re ang kun mana khai ra lia buzang na ki ui an bo phal chai sika ali pa na an busarong ni live na an khong sa pan tung khong ni pan tung an snam na ni mana ni bile ang abunon sanu kelab rong thani wa an busarong mang ni ba mana nang na ani je tu kho kosto sara jibon khai mani amo phol mana nang nai 찾아 사지 많이 나쁘난 날. 안 살아 보서 안 와서 부자 tok ke tong phai mani bono draksa ang yakadi ni ang bokolon saja ana tabusi di ang sasti ingka ani saja kri motor mani ana mang kesen nugui ana bu to bu khai tong ani ke bo gri hne na ana joton yakarja hne chui nai bo ana bu to bu khai tong bu ne manu na hadi ne phano na hadi sekak na ni jirok manu na hadi chika sekak na hne phai bi ko nang ta me thanya ang ka ang khai nukung no wan su gui buri nge ang la chu kiri wi tong tong ka lai pa hai chana se ra ji bo no ne ang hai no wan su gui tong tong bo wan su ya
nang bona to sajari nang ka bo bai sajari nang musung ke sai khna ring ke Bona buri woi tok di woi ji chumi deng chaka nara koni thong. An kuno bin balik bahasa ya. ba kan